Bia kɛ mal kä Nuer Language School, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti cɔal kɛ essential word relating school. Ti ti kɛ ruacni ti kiɛ riet ruac kɛ kui̱ duël gɔ̱rä, riet ti ruac kɛ kui̱ duël gɔ̱rä, ɛnɔ. Kä riet ti ruac kɛn kɛ kui̱ duël gɔ̱rkä kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Bi rɔ cu kɛp kä thi̱n kɛ gɔw kɛ lɔ̱ŋ gɔw kɛ ko dee kɛ ŋa̱c, okay? Ɛn banɛ jɛ tok gua̱a̱th mɛ, kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam gua̱a̱th mɛ rɛy ŋi̱i̱ckä. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe, kɛ mi ca ŋi̱i̱c la rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth, kɛ kɛn ŋi̱i̱c ti ti kɛ ŋi̱i̱c ti gɔw. Ti luakä ni tin kɔn tin ŋot run kɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛn ni tin kɔn tin di̱t, you know. Ti ti kɛ do̱o̱p ni rieni kɛ thok English kiɛ cɔal kɛ phrases, ti ti cɔal kɛ do̱o̱p rieni kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɛn kɔn banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛni. Bi rɔ yu pal piny kɛ liɛŋ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tem guic ɛn ɣöö deri marec bi ja gɔ̱r piny gua̱a̱th mɛ kä comment section, ɛn banɛ ŋi̱i̱c banɛ jɛ tok. Yɔ mi cɛ lar, mi cɛ kuɛn bi ja kuɛn bä kɛ ɣöö bi kul cup lɔcdu. Gua̱a̱th ɛn thok kuayni a thi̱n, gua̱a̱th mɛ thok Nuɛri ja thi̱n, canɛ jɛ tok. School, school. Duël gɔ̱rä, duël gɔ̱rä. School cɔalɛ duël gɔ̱rä kɛ thok Naath. School duël gɔ̱rä. School director, school director. Kuäär duël gɔ̱rä. Kuäär duël gɔ̱rä cɔalɛ school director. School director, kuäär duël gɔ̱rä. Teacher, teacher, ŋi̱i̱c. Teacher cɔalɛ ŋi̱i̱c, ramdan ŋi̱i̱c raan. Student, student, dho̱o̱l duël gɔ̱rä. Dho̱o̱l duël gɔ̱rä, student, dho̱o̱l duël gɔ̱rä. Wä kɔn piny. Monitor, kuäär class, cɔalɛ monitor. Kuäär class cɔalɛ di, cɔalɛ monitor. Monitor, kuäär class. Monitor, kuäär class. Desk, desk, kɔm. Desk, kɔm. Kɔm mi nyuur kɛ gaat duël gɔ̱rä kä mi la kɛn bɔk ni a läth pinydɛ. Mi la tekɛ duël ni piny, bi buɔ̱ŋ ku bi la̱th thi̱n. Cɔalɛ desk, kɔm. Kɔm mi nyuur raan thi̱n. Blackboard, blackboard. Köl gɔ̱rä, di cɔl köl gɔ̱rä min car. Ko mi car cɔal köl gɔ̱rä. Köl gɔ̱rä min car. Tëëkɛ whiteboard bä, whiteboard kuël la köl gɔ̱rä min bo̱r. Nɛmɛ blackboard cɔal di, cɔal köl gɔ̱rä. Chalk, cɔalɛ chalk kiɛ sabashir. Ɛnɔ, mɛn yuɔth kɛ lo̱ŋ na gua̱th ɛmɛ jɛn chalk. Chalk cɔal di, cɔal chalk bäni. Kiɛ mɛn la gɔ̱r kɛ jɛn köl gɔ̱rä mɛn dan ti nhiam na ce̱tkɛ blackboard kiɛ whiteboard. Duster jɛn ɛ cuuth, cuuth köl gɔ̱rä. La köl gɔ̱rä kiɛ mi ca duɔr ca gɔ̱r kä blackboard kiɛ kä köl gɔ̱rä, tëëkɛ mi la la̱th kɛ thi̱n. Kiɛ mi la cuɔth kɛ tin kɔn ca gɔ̱r cɔalɛ di, cɔalɛ cuuth köl gɔ̱rä. Ɛn mɛ, cuuth köl gɔ̱rä, cɔalɛ duster, duster kiɛ cuuth. Wanɛ gua̱th mɛ. Boarding school, boarding school, duël gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n. Duël gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n cɔal boarding school. Boarding school, jɛn gua̱dan la gaat ŋi̱eec kɛ thi̱n, a lo̱ cieŋ kɛn thi̱n bä, ji̱ kɛn kuändiɛn thi̱n, ji̱ kɛn tɔ̱, la tɔ̱c kɛ thi̱n, kä ji̱ kɛn pi̱kiɛn thi̱n. Cɔalɛ di, cɔalɛ boarding school. Duël gɔ̱rä mi tiɛt kɛ gaat thi̱n. Cɔalɛ boarding school. Textbook. Textbook jɛn buɔ̱ŋ ni duël gɔ̱rä. Textbook kɛ buɔ̱ŋ tin na kuɛn kɛ cɔal kɛ buɔ̱ŋ duël gɔ̱rä. Tin gɔ̱r na kɛ kɛ cɔal kɛ textbooks. Exercise book, buɔ̱ŋ ni dho̱li duël gɔ̱rä. Exercise book kɛ buɔ̱ŋ tin gɔ̱r kɛ na. Buɔ̱ŋ ni tin gɔ̱r kɛ naath. Ɛnɔ. Cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ exercise book. Exercise book kɛ kɛn buɔ̱ŋ tin kɔn tin gɔ̱r na kɛ kɛ. Duundɛ textbook gua̱a̱th ɛmɛ, buɔ̱ŋ duël gɔ̱rkä, tin kuɛn kɛ. Buɔ̱ŋ tin kuɛn kɛ cɔal kɛ kɛ textbooks. Ɛnɔ. Ɛn buk mi kuɛn kɛ cɔalɛ textbook, ɛn buk mi gɔ̱r kɛ ji̱ ji̱n gat duël gɔ̱rkä nɔmɔ cɔal di, cɔalɛ exercise book. Buɔ̱ŋ ni duël gɔ̱rä, kiɛ buɔ̱ŋ tin kɔn tin gɔ̱r kɛ naath. Cɔal kɛ kɛ exercise book. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ classroom, classroom. Nɛmɛ duël ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n. La duël ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n cɔal classroom. Kɔn ɛn duël gɔ̱r kɛ la ti kɛ duël ti ŋuan. Kɛn duël tɔ̱, ca kɛ da̱a̱k. Ti kɛn kɛ tiec, kɛn tiec tɔ̱ cɔal kɛ kɛ classroom. Classroom duɔ̱n ŋu duël ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n. Duël ɛn ŋi̱eec kɛ gaat thi̱n cɔalɛ di, cɔal classroom. Pencil. Pencil mi lotdɛ galam jiath. Galam jiath, galam jiath. Galam na lat kɛ kɛ jiath. Mi la gɔ̱r kɛ na dunia kuɔlɛ la pencil, la cɔal kɛ rasas, la cɔal kɛ galam jiath, nɔnɔ. Ti kɛn kɛ dɛɛ kɛn ni mɛ. Pen. Pen jɛn mi lotdɛ ɛ galam gual. Galam wal la galam ɛ lätdɛ kɛ wäl cuali pen. Pen galam wal. Pen galam wal. Gɔaa banɛ cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ci lesson ɛmɛ ci nhɔk nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn a ji̱ kɛ gaat kɛ nɛy ti di̱t ɛ ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn ni ciaŋ la ŋi̱i̱c ti ŋuan la ka lath kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bi gaat cu nyuɔ̱r thiɛkä bi kɛn ka liŋ bia te mal banɛ ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.